¿Puedes creer que lo que están fabricando frente a ti es el fuego artificial más grande del mundo? Su diámetro supera el metro y su peso llega a los 420 kilos. Para lanzarlo, se construyó un enorme tubo de lanzamiento. En Japón, los artesanos crearon este gigantesco fuego artificial para celebrar el Año Nuevo. En el momento de la explosión, todo el cielo sobre la ciudad se iluminó. Una enorme flor de fuego estalló en la oscuridad de la noche, seguida por una lluvia de meteoritos. Resulta que, dentro de esta gigantesca pieza, los artesanos colocaron numerosos fuegos artificiales más pequeños, creando así lo que parecían ser meteoritos artificiales. Es simplemente impresionante.